Tamegã em míedo wòe zɔ na wòkɔ va Eʋenyigba TV dzi. Ta ewoe nye story yi ke ke ku ɖe fuvemie la ŋu. Yewoe le tokɔ ye ta nu ka nènya tsɔ ku ɖe eŋu ne nàte agblɔ ne mí. Eee nye ado be ɖeviwo ko míenye gake míenya storya. Mítso ɖe ɖa, mítsoe ɖa ne mínya ge. Ne woagblɔ kpɔ be le abe le eƒe aɖewo ƒe va yi alo ƒe xa didi akpa, ŋkeke vi aɖewo megbe va yi, dzinu aɖewo megbe va yia, ke mía tsitre tsi ɖe ŋdɔ kura amumu wònye hafi atsiaƒua va ɖe dua. Edua le vie aleke míazɔ tso via yi ɖe edua gbɔa, gblɔ be edzidzi vie mí zɔzɔ ge. Ame aɖewo li ɖeviwo tsi te ge. Gake le egbea mea, etsi va ɖe aƒuvɔ me dua katã. Ke aƒuvɔ me le amagbe megali na wo tsi ɖe dua katã. Woyi ɖe, woʋu va yi ɖe kɔƒe aɖe me ya abe ke tsi fifia. Gake ke mi tsi atsitre ɖe egbea, ne ekpɔ nye megbe amui li. Amu wònye tso ge va va ya aleke yi ɖe ada. Gake atsiaƒu gbã aƒuvɔ me dua, ekɔ ke va xe amuwo blibo katã dzi va ɖe ŋuti. Yi ke wɔe be emɔ megali tso ge yina ada fifia o. Hafi natso ge ayi ɖe ada fia la, abu ɖe dzi ke wova ƒu fifia wova ɖe. Yi ke asisiwo yi ke tsana asi va ƒlena agba dzrana le ada. Ƒlena agba, agba ɖo tso ada vɛ hafi mía mi ga benefit na tso eme la. Wofu gbe menye ɖevi o. Hafi woayi asia sese nɔ. Akuvɔmetɔwo fu gbe. They lost their life and properties. Ke nu gbogbowo ku ɖe eme, agbewo ku ɖe eme. Ke mi nu ƒom gbe kra, egbe ɖeka kra be ame gatsi atsiaƒu me labe ale atsiaƒua sese eƒo ɖe. Gake fishing is the like the main work they do for living. So even though etsi ɖe wo hã, wokpɔ ŋdɔkutsu gbagba aɖe kple tɔ aɖewo wɔ nɔ te le teƒe bubu me hã la, Wote gama mlɔ ge enu maɖumaɖu tɔ. Ele be woawɔ dɔ. Ɛɛ ebe gbeɛ kura ɛɛ etsi gaɖe ame aɖewo le. Metsi gaɖe ame o. Ah ok. Gake le tɔdzidede gomea, atsiaƒua ganɔ sesem. Ŋɖeke megale wo ɖem fi dã va dze kaka mi le. Abe fifi le kura tse nyuie fi abe ewɔ nɔmal vi ene. Gake etsi ɖe woa, ɛɛ eyina tɔdzi, woyina tɔdzi. Menya aleke wodzɔ ye ko mise be etsi dɔ hafi wova kpɔ. Akuve me due ŋutɔ fia ne nakpɔ. Gbeɖeka hafi wokra ɖe kuve me due la me due dzidzi. Fia katã ma fiɔ nakpɔ kple ku fia katã edu ke me tɔ atsaƒu mo na hafi atsaƒu va ɖe dua katã. Ɛɛ abe. Ke fu fia me la ɖe no fia be ete ɖe atsaƒua la ŋu alo Aleke aleke tutu wɔ kafi etsi ti ɖe o? Ete ɖe atsiaƒu. Because atsiaƒu yi ke le ge ko medidi o ko amua yi ke le ge. Medidi o ko amua yi ke le ge. Ɛɛ aleke tutu nye nu? Ele kpɔ medidi o ko amua yi ke le ge. Ne míagblɔ nye ŋutɔa, hafi nazɔ tso amewo gbɔ ayi atsiaƒua gbɔ le tsa me, emɔ le eme. Edidi ŋutɔ. Kuve mie la, míwo mi kpɔna be wote ɖe atsiaƒua ŋuti. Gake nage ɖe kuve me to me vɔ, ado go le kuve me ayi tsiaƒua to hã. Emɔ le eme, edzidzi. Le tsa me, ya le fi le ma kpɔ edzidzi. Exɔ ka me tsa kpɔ ke ɖe wo Ke le egbe me la, ye tsi va ɖɔ. Etsiwo ɖeɖea, e start abe ƒe vi sue aɖe, ƒe ɖeka ƒe eve ene. Gake within some few months fia ko la, etsia ɖe wo. Ne etsia ɖe wo tete, ɖegia katã, etsi ɖegia katã, atsiaƒu gia katã hã va nye atsiaƒu me ge ɖe amewo me le fia. Ke abe Tsinu ɖeka ʋɛ aɖewo yi ke tsaƒu gakɔ gakpɔtɔ ke ɖe ke ke yi ke be ke tsi ɖewo tete ke katã mi tsa tsi hã to aƒu me gake tsaƒu ɖɔ ke ke va kɔ pieces pieces like tsaƒu va kɔ ke katã hafi mi le Mawu ame ŋutɔ ƒe kɔsiɖa ʋɛ aɖe mea ye eya tsaƒu ŋutɔ ŋutɔ gava to ke ɖe age fie gake egbɔ amewo exa amewo etu amewo me kpli eyi ke wɔe be nye tame ne eta ne kuvɔmɔdukɔ kple menye kuvɔmɔdukɔ ko. Eɖoe le dza dukɔ tɔa. Ɛɛ tsaƒu ɖe ma. Kɔbe efu ɖe nɔ. Eɖoa le amewo gblɔ megayi na lɔ. Eɖoa be kiti. Ye be alie atsiaƒu va tɔ nu amewo tae alo ŋgate hã wova vɔvɔm fie be alie tsi va ɖe fuve me lae. Ye wohã va vɔvɔm tata tata. Ɛɛ mɔkpɔkpɔ ma. Tse tsaƒu ɖe ƒu me. Ke dzi vɔ eva ge ɖe amewo me. Ke ge ɖe amewo me vɔ egage ɖa eva xe amewo klo. Ta amewo le aleke ba hafi teƒe aɖeke meva ŋuti kaba oa, maybe dukɔwo hã míagbɔna ava sɔ abe ale mí lost aƒu me teƒe. mi lost akufɔ ko lost property with life. Ke wònye be fuveme etsi va xɔ dua katã alo atsiaƒua xɔ fuveme katã, fuveme be ga le teƒe aɖeke o ɖe, ke gɔmedzedzea ɖe me mona dzeside aɖeke alo wokpɔ dzeside aɖeke be hm etsie gbɔna yewo ɖe ge ale be woawɔ ee aleke wogblɔe woawɔ dzadzraɖo aɖekea? Ege point a ye katã mía be hafi ame aɖe nanɔ teƒe aɖe maybe wotsi ame aɖewo ɖe dze dze ko wodzi va dzi ɖe afi ko a move ayi ɖe teƒe bubua mele easy o. It takes a whole lot of things. Ame aɖe li hafi wa get that capital maybe ne yi gama la amegbetɔ mi nye ta ga yi amlɔ anyi ɖe gama hafi wa afford maybe accommodation kple tɔ ye nɔ gama va yina alo ne yi gama hã that person will not be familiar to that place ye ŋutɔ yina katã ega nye problem. Ne menye ko wonɔ dzi dze etɔ dɔ ko wowɔna tsaku ye dɔ ye menye dɔ wowɔna ta hafi woadzo le gea eɖe fu do be tsaƒua do mɔ ɖa vava ba gɔmedzedze tsɛ like maybe tsiɖɔɖɔ aɖe ko nye gatrɔ va dzo. Tsiɖɔɖɔ aɖe ko nye gatrɔ va dzo nye wobe gbedoɖa. Wo gbedoɖa be Mawu ne wɔe nye tsiɖɔɖɔ ko agatrɔ adzo hafi ete ŋu va eme nenema o. Wòva nye be wo ɖela va ɖe gbe ta menye woƒe ʋiʋli wònye hafi wowɔ ɖɔɖɔɖo aɖewo gake mete va dze edzi na wo. Ok. Ta fifia eh, agɔke dzi yi ke wobe wova yi, eya medidi le gie gbɔ kura o. Agɔke dzi yi ke wobe wova yi, medidi le gie gbɔ kura o. Gake as we speak, agɔke dzi hã tsie le wo ɖem. Ame aɖewo yi do ŋgɔ yi agɔke dzi gbã teƒe wova lea, woga move le gama tsi gaɖe teƒe mawo hã. Hafi magblɔ be like Fuveme have school. Etsi ɖe wotsi ɖe sukua me. Ye wotu sukua ɖe afi le le agble dzi hã. As we speak, ne ko ne mekpɔe kple nye ŋku o. Gake wobe etsi gaɖe Fuveme sukua me hã. Ame ame aɖe kura send picture ɖe nam mekpɔ. Etsi ɖe sukua. Ta sukua kura va sukua kura ame aɖewo gaŋe ŋu. Ta tsi gaɖe sukua. Ame aɖewo ga move tso Fuveme gayi Agɔke dzi hã. Etsi gaɖe. Ta atsiaƒu ɖe ŋu agble. Ne to na se fi be atsiaƒu ɖe sukua tsi tsitre. Ok. Ye ye ŋutsa tsitre hã abu ŋutɔŋutɔe. Ok. Hafi Gake egbea va nye ke. Egbe. Ta agbe hã. Wo hã le fuvia me la alo Ghana godzi nèle? Nyame nyame le Tseti. Tseti aɖe mete ɖe fuvia me la ŋua? Ah. Mi tso ko ya ya Tseti me le koŋ. Ok. Ke afi ma ɖe tsi mele fu ɖe na mi o hã? Etsi etsi ɖe gake me me va nya kpɔ va me o. Ok. Yo, akpe.